Dwi yma, bywyd newydd, llawn potensial. Dwi'n berson fy hun, ond dwi'n dibynnu arnat ti, i fy ngharu, i fy amddiffyn, a'm helpu i wneud synnwyr o'r byd mawr yma. Alla i ddim siarad eto, ond dwi'n cyfathrebu drwy'r amser, drwy grio, symud a gwneud ystumiau. Dwi angen i ti wrando'n astud a siarad ar fy rhan i. Ar hyn o bryd, mae fy ymennydd yn datblygu'n gyflymach na fydd yn ei wneud byth eto. Mae'r hyn sy'n digwydd yn y dyddiau cynnar yn dylanwadu ar weddill fy mywyd. Dyna pam mae angen cydnabod, deall a diwallu fy anghenion er mwyn i mi gael tyfu, dysgu a ffynnu. Mae gen i'r un hawliau â phawb arall ac mae'r hawliau hynny'n bwysig o'r cychwyn cyntaf. Yng Nghymru, rydym wedi creu adduned i fabanod, ymrwymiad i helpu pawb i ddeall ac ymateb i lleisiau ac anghenion babanod. Mae'r addewid hwn wedi'i ysgrifennu o safbwynt babanod ac yn nodi'r hyn sydd ei angen ar fabi. Dyma fy llais i. Mae arna i angen oedolion sy'n rhoi bwyd i mi, yn fy nghadw i'n ddiogel, yn fy nal yn agos, yn fy nghysuro ac yn chwarae gyda mi. Mae angen cymorth ar gyfer fy oedolion, mae arnyn nhw angen clust i wrando arnyn nhw. Mae angen amser iddyn nhw ddod i fy adnabod a'r hyn sy'n angenrheidiol iddyn nhw ofalu amdana i. Rydyn ni'n dysgu gyda'n gilydd. Mae angen i gymunedau wrando arna i a fy oedolion, cynnig lleoedd croesawgar i ni, a chydnabod pa mor bwysig ond heriol y gall yr adeg hon fod. Mae caredigrwydd yn ein helpu ni ar ein taith. Mae'r adduned wedi'i greu ar y cyd gan rieni, eu babanod a gweithwyr proffesiynol ledled Cymru, ac mae wedi'i gefnogi gan Gonfensiwn y Cenhedloedd Unedig ar Hawliau'r Plentyn. Mae'r adduned yn cydnabod bod pob babi a theulu'n wahanol, bydd â rhai ohonynt angen mwy o gymorth nag eraill, ond mae arnyn nhw i gyd angen teimlo'n ddiogel, yn werthfawr ac yn feithrinedig. Gall gwasanaethau ddefnyddio'r adduned hwn fel canllaw i gynllunio a chyflwyno, gan helpu i roi hawliau a lleisiau babanod wrth wraidd gwneud penderfyniadau. Pan fydd babanod yn ffynnu, bydd teuluoedd yn ffynnu, bydd cymunedau'n ffynnu, bydd Cymru'n ffynnu. Gadewch i ni sicrhau bod lleisiau babanod wrth wraidd Cymru.